C'est le protocole d'État qui l'accompagne dans la salle. Il n'y a pas, pas de comité d'accueil. Hein. Directement, sitôt descendu de la voiture, il se dirige dans la salle où, où va se dérouler la cérémonie de présentation de vœux des ambassadeurs et chefs de mission diplomatique. On n'attendait plus que l'arrivée du président de la République pour que la cérémonie commence. Et voilà, il est là devant la chaise. Je vais là. L'hymne national. Mesdames et Messieurs les représentants du système des Nations Unies et des organismes internationaux. Comme vous le savez pertinemment, le calendrier politique national, marqué par le processus électoral, n'a pas rendu possible l'organisation courant mois de janvier dernier de la cérémonie d'échange de vœux de Nouvel An entre le président de la République, chef de l'État, et le corps diplomatique. Ainsi, pour permettre à votre Excellence de prendre ce premier contact avec le corps diplomatique accrédité dans notre pays et vous familiariser avec celui-ci, le ministère des Affaires étrangères et Intégration régionale a proposé à votre haute autorité la tenue de la présente cérémonie que vous avez spontanément agréée. Je suis persuadé que cette réaction positive de votre part a dû rencontrer les attentes de la communauté diplomatique. Cette cérémonie vous offre en plus l'opportunité, Monsieur le Président de la République, au lendemain de votre investiture, de présenter les grandes lignes de votre vision diplomatique ainsi que votre conception de la place de la République démocratique du Congo dans le concert des nations. Nous vous en savons pertinemment gré. Aussi, sans transition, Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, avec toute la déférence qui vous est due pour la circonstance, puis-je me permettre de vous inviter respectueusement à livrer votre communication au corps diplomatique, impatient, j'en suis sûr, de vous écouter. Je vous remercie, Monsieur le Président. Monsieur le doyen du corps diplomatique, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs et chefs de mission diplomatique, Madame la représentante spéciale du secrétaire général des Nations Unies en République démocratique du Congo, Mesdames et Messieurs les représentants du système des Nations Unies et des organisations internationaux, des organismes internationaux, au nom du peuple congolais et au mien propre, je voudrais de prime abord vous remercier d'avoir répondu à mon invitation. En ce début d'année nouvelle que je souhaite très fructueuse dans nos relations, j'aimerais vous inviter à réitérer à leurs excellences les chefs d'État et de gouvernement de vos pays respectifs, ainsi qu'aux hautes autorités assumant la direction des organismes internationaux dont vous êtes mandataire en République démocratique du Congo, Mes vœux les plus sincères de bonheur et de prospérité. Cette cérémonie m'offre l'occasion de vous exprimer notre profonde gratitude pour les actions que vous menez en faveur de la consolidation des relations de la République démocratique du Congo avec les pays et les organisations que vous représentez. L'importance que j'accorde à la cérémonie de ce jour est d'autant plus grande qu'elle me donne l'opportunité de partager avec vous la quintessence de ma vision diplomatique dont les grandes lignes ont été révélées dans mon discours d'investiture le 24 janvier dernier au Palais de la Nation. À cette occasion, je notais en effet, et je cite, que la politique étrangère de la République démocratique du Congo sera désormais axée sur une véritable approche de partenariat stratégique au bénéfice de la population congolaise. Que, dans le respect de notre souveraineté, nous sommes disposés à entretenir des relations étroites de coopération avec tous les pays du monde, en commençant par nos partenaires traditionnels. Et qu'enfin, nous allons redynamiser notre présence dans les organismes multilatéraux. Fin de citation. Ceci dit, je tiens à réaffirmer la vocation de mon pays à être toujours ouvert, sans exclusive, à une coopération mutuellement avantageuse pour le plus grand bien de nos populations respectives. Excellences, Mesdames et Messieurs, la première passation pacifique et démocratique du pouvoir qui vient de se réaliser dans mon pays à la suite des élections du 30 décembre 2018 est un moment précieux qui devait nous permettre d'engager une nouvelle ère de partenariat et de raffermissement des relations qui unissent nos États. La République démocratique du Congo entend jouer un rôle de taille dans le renforcement de l'état de droit, l'approfondissement de la culture démocratique et dans l'enracinement des valeurs des droits de l'homme et de bonne gouvernance. Nous sommes ainsi disposés à bénéficier de l'expérience de vieilles nations démocratiques tout en sauvegardant les atouts qui fondent notre identité nationale. Mon pays tient à sauvegarder son indépendance politique, acquise au prix de multiples sacrifices, ainsi que son corollaire, la souveraineté du peuple congolais sur les richesses naturelles nationales. Toute coopération devrait ainsi se fonder sur le respect et la considération mutuelle dans la logique d'un partenariat gagnant-gagnant. Les principes de base de la diplomatie congolaise demeurent les mêmes depuis l'accession de notre pays à la souveraineté internationale en 1960. Ils résultent tant de la Charte des Nations Unies, de l'acte constitutif de l'Union africaine, ainsi que de pertinentes résolutions de l'ONU, dont celles touchant aux relations amicales entre États. Au nombre de ces principes, il y a lieu de citer le bon voisinage, la vocation africaine, l'ouverture au monde sans exclusive, la coopération internationale et régionale mutuellement avantageuse, le règlement pacifique des différends, le non-recours à la force et la condamnation des changements anticonstitutionnels, le respect de l'intégrité territoriale des États, l'indépendance politique et la souveraineté nationale, l'intangibilité des frontières héritées de la colonisation, le neutralisme positif et la non-discrimination. La diplomatie que mon gouvernement mènera tiendra dûment compte de tous ces principes, lesquels sont fondamentaux pour notre pays ainsi que pour tout le peuple congolais. Concernant les relations avec les pays frontaliers, la politique de lutte contre la pauvreté que nous allons mener a comme préalable sine qua non la permanence d'un environnement propice de paix où chaque Congolais jouira de ses droits et pourra donner dans la quiétude le meilleur de lui-même dans cette exaltante marche vers le développement intégral. Ainsi, la République démocratique du Congo, située au cœur du continent africain, avec neuf pays voisins, accordera priorité à la consolidation de la paix régionale. Je privilégierai une politique étrangère axée sur le bon voisinage et le dialogue constructif avec nos neuf voisins pour assumer notre part de responsabilité sur le plan de la stabilité régionale, notamment au sein de la conférence internationale de la région des Grands Lacs, CIRGL en sigle. Concernant les relations entre la République démocratique du Congo et l'Union africaine, j'avais indiqué que nous allons engager une politique plus ambitieuse au sein de cette organisation continentale afin que le Congo puisse contribuer au développement de l'Afrique et à la renaissance africaine. C'est ici l'occasion pour moi de remercier tous les pères africains de la confiance qu'ils ont manifestée à mon endroit par l'élection de la République démocratique du Congo à la deuxième vice-présidence de l'Union africaine lors du 32e sommet des chefs d'État et de gouvernement tenu à Addis Abeba les 10 et 11 février 2019. C'est ensemble que nous pourrons faire face aux différents défis liés particulièrement à la pacification intégrale et au développement durable du continent africain. Dans les prochains jours, mon gouvernement finalisera notre adhésion effective au protocole créant le Conseil de paix et de sécurité de l'Union africaine, ainsi qu'au statut d'autres organisations sous-régionales où la présence de la République démocratique du Congo pourrait être d'un apport considérable. En outre, mon pays ne ménagera aucun effort afin de continuer à mettre en application les engagements auxquels il a souscrit au terme de l'accord cadre d'Addis Abeba du 24 février 2013 et d'autres traités et accords régionaux. Nos liens dans le cadre de la SADC et de la CEEAC seront en outre renforcés dans les divers domaines de coopération prévus par les protocoles auxquels nous sommes partis. L'initiation d'une consultation pour la réactivation de la CEPGL sera également une de nos priorités, tant il est vrai que plusieurs projets intégrateurs qui lient nos pays dans le cadre de cette organisation sous-régionale devront être redynamisés afin de bénéficier à nos populations. Dans le même ordre, comme je l'ai annoncé lors de ma visite de travail récente en République du Kenya, nous étudions la possibilité de notre intégration à la communauté des États d'Afrique de l'Est, la CEA, car la majorité des États membres de cette communauté sont frontaliers et connaissent un important commerce protéiforme avec nos citoyens de l'Est du pays. Au cours de cette année 2019, la République démocratique du Congo abritera les travaux du Comité consultatif permanent des Nations Unies sur les questions de sécurité en Afrique centrale. Cette occasion devra être saisie pour échanger à nouveau sur les voies et moyens d'éradiquer le fléau du terrorisme qui gangrène dans le continent. Quant à nos relations avec l'Union européenne, je voudrais les voir amplement redynamisées dans le respect des principes sacro-saints qui fondent l'Organisation des Nations Unies. L'Europe et l'Afrique sont des continents frères et cette fraternité doit demeurer. Aussi importants que sont les pourparlers post-Cotonou pour le renforcement du partenariat entre les ACP et l'Union européenne, il est de même primordial qu'une saine coopération puisse caractériser les rapports entre la RDC et l'Europe, terre fréquentée, voire habitée par des milliers de familles congolaises. Faisant suite à la lettre conjointe que m'ont adressée le président du Conseil européen et le président de la Commission de l'Union européenne, ainsi que l'entretien que j'ai eu avec la haute représentante de l'Union européenne aux relations extérieures en marge du sommet de l'Union africaine dernièrement, Je souhaite que la République démocratique du Congo et l'Union européenne procèdent à l'échange de leurs ambassadeurs respectifs dans les plus brefs délais afin d'avoir le même niveau de représentation. Pour ce qui est de la maison Schengen, j'ai instruit la partie congolaise à finaliser rapidement les discussions entamées avec la partie européenne pour la restructuration et la réactivation de ce dispositif consulaire en harmonisant les recommandations de la commission technique ad hoc avec les propositions émises par les ambassades européennes basées à Kinshasa. Excellences, Mesdames et Messieurs, sur le plan de la coopération, la République démocratique du Congo continuera de plaider pour une plus grande efficacité des mécanismes de coopération au développement avec moins de procédures et conditionnalités. Il s'agira de mener une réflexion stratégique vers une diplomatie de développement concrète avec des partenaires internationaux capables de contribuer à son essor intégral par la stimulation d'une croissance inclusive et une prospérité partagée par le biais des mécanismes qui facilitent l'investissement direct étranger, créateur d'emplois, les échanges et l'accès au crédit pour le financement de projets d'intérêt commun. Pour ce faire, comme je l'ai annoncé dans mon discours d'investiture, nous procéderons à une lutte implacable contre la corruption, l'incivisme fiscal, les tracasseries multiples et une simplification des procédures administratives, fiscales et douanières dans les secteurs clés de la vie nationale afin d'améliorer notre climat des affaires et créer les conditions idoines pour une meilleure attractivité internationale de la RDC. La coopération Sud-Sud, mécanisme disposant d'un potentiel de croissance élevé, sera accentuée tout en promouvant l'association d'un troisième partenaire dans le cadre de la coopération triangulaire qui sera vivement poursuivie. Un accent particulier sera adressé aux pays émergents, pourvoyeurs de capitaux, situés dans l'Asie du Sud-Est, le Moyen-Orient, l'Asie centrale et la Scandinavie. Sur nos relations avec les organismes internationaux, nous accompagnerons le processus de retrait progressif prévu de la MONUSCO en tenant compte de l'évolution de la situation sécuritaire, en participant pleinement à l'élaboration d'une stratégie de sortie conjointe ainsi qu'à sa transformation progressive dans le cadre du dialogue stratégique. Lors des discussions du renouvellement de son mandat en mars prochain, nous plaiderons pour une reconfiguration par un redimensionnement qualitatif des troupes qui devront être moins nombreuses mais mieux équipées et aguerries face à la guerre asymétrique dans la collaboration avec l'armée nationale pour la traque des groupes armés, principale menace contre les civils. Membre du Conseil des droits de l'homme, la République démocratique du Congo assumera pleinement sa responsabilité dans cette enceinte internationale hautement symbolique. Elle poursuivra et intensifiera sa collaboration avec le haut commissaire aux droits de l'homme que j'ai rencontré récemment à Addis Abeba et les autres partenaires qui accompagnent ces efforts dans la promotion et la protection des droits de l'homme dans le pays et dans le monde. Concernant nos relations avec les partenaires techniques internationaux, plus particulièrement la Banque africaine de développement et les institutions de Bretton Woods, j'ai instruit les services concernés d'intensifier les consultations avec ces partenaires dans le cadre de l'assistance technique et dans les domaines du développement humain, les infrastructures, la santé, l'agriculture, l'éducation, en mettant un accent particulier sur le partenariat public-privé. La République démocratique du Congo, grâce à sa place de premier pays francophone du monde, jouera également un rôle majeur au sein de l'Organisation internationale de la francophonie dans la mise en œuvre de son programme et la réalisation harmonieuse de ses objectifs. La francophonie doit être ce cadre propice permettant à notre pays d'être réellement partenaire dans la défense mondiale de la langue française et dans l'expansion de la culture congolaise dans toute sa richesse et sa diversité. Entre la culture et la diplomatie, il n'y a qu'un pas. En plus de ses importantes ressources naturelles, la République démocratique du Congo doit mettre en avant son national. Excellences, Mesdames et Messieurs, la République démocratique du Congo compte affirmer son leadership dans les domaines où elle dispose des potentialités particulières. Partant en effet de son potentiel forestier et environnemental, mon pays jouera le rôle de taille dans la préservation de l'écosystème mondial, notamment dans le cadre de la mise en œuvre de l'accord de Paris sur les changements climatiques. En outre, l'initiative congolaise de constituer un partenariat écologique entre la République démocratique du Congo, l'Indonésie et le Brésil, dont les bassins forestiers assurent la survie de la planète, doit être renforcée et finalisée. La République démocratique du Congo, qui détient 150 millions d'hectares de forêts représentant près de 50% des forêts d'Afrique et plus de la moitié, 69%, du massif forestier du bassin du Congo, considéré à juste titre comme le deuxième poumon de la planète après l'Amazonie, doit voir son leadership naturel reconnu et partant assumer sa pleine responsabilité en la matière. Avec son potentiel particulier en eau douce, mon pays s'emploiera par ailleurs à éviter que cette précieuse ressource ne soit l'objet de conflits armés pour son appropriation par des entités confrontées à des problèmes de sécheresse ou d'assèchement des cours d'eau. La coopération dans le cadre du bassin du fleuve Congo tiendra compte autant de la souveraineté du pays que des accords conclus, notamment au sein de la Commission internationale du bassin Congo, Ubangi, Ogooué et Sangha, CICOS en sigle. La République démocratique du Congo contribue également à la lutte contre le réchauffement planétaire au travers le barrage hydroélectrique d'Inga et ses précieuses réserves en cobalt. En effet, le potentiel hydroélectrique congolais constitue une source d'énergie propre, renouvelable et non polluante, capable de fournir l'énergie électrique à tout le continent et au-delà. En outre, mon pays est dépositaire de la plus grande réserve de cobalt mondiale, composante essentielle pour la fabrication des voitures électriques non polluantes, constituant ainsi un des atouts de la préservation de la planète. Il s'ensuit qu'on peut donc affirmer, sans crainte d'être contredit, qu'avec son immense bassin forestier, son gigantesque potentiel hydroélectrique, ses réserves phénoménales de cobalt, la République démocratique du Congo, mon pays, en situation de paix, constitue une bénédiction, voire un espoir pour l'humanité. Mon gouvernement privilégiera ainsi le dialogue et une franche coopération dans la résolution de différentes préoccupations touchant à ces ressources naturelles. Excellences, Mesdames et Messieurs, je ne saurais clore mon propos sans remercier, au nom du peuple congolais, face aux différents défis auxquels nous faisons face, notamment la lutte contre la maladie au virus Ebola et la lutte contre les groupes armés, fléaux que nous devons ensemble vaincre. J'attends donc de la communauté internationale que vous représentez à continuer un accompagnement positif et concret dans la réalisation des priorités que j'ai assignées à mon mandat. Je formule le vœu que les relations d'amitié et de coopération entre la République démocratique du Congo et ses partenaires internationaux se renforce davantage dans l'intérêt bien compris de nos peuples respectifs. En terminant sur cette note d'espérance, je réitère ma gratitude aux pays et organisations que vous représentez pour leur amitié, fraternité et solidarité à l'égard du peuple congolais. Soyez également rassurés de notre amitié et de notre hospitalité. Je vous remercie pour votre attention. Voilà le discours applaudi par l'assistance. Félix Tshisekedi Tshilombo a souligné qu'au nom du peuple congolais, la mobilisation de la solidarité internationale face aux différents défis auxquels nous faisons face, notamment la lutte contre la maladie à virus Ebola, la lutte contre les groupes armés, fléau que nous devons ensemble, dont la RDC et ses partenaires. Merci beaucoup, Excellence, pour votre adresse. Tshisekedi Tshilombo, À présent, le protocole invite Monsieur le doyen du corps diplomatique à prendre la parole pour son mot des circonstances. Tout au long de son mandat. Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, Monsieur le Vice-Premier ministre, ministre des Affaires étrangères et intégration régionale, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs et chefs de mission diplomatique, Madame la représentante spéciale du secrétaire général des Nations Unies en République démocratique du Congo, Mesdames et Messieurs les représentants du système des Nations Unies et des organisations internationales, distingués invités, Mesdames et Messieurs, c'est pour moi un grand honneur et un immense privilège de prendre la parole au nom de leurs excellences, Mesdames et Messieurs les ambassadeurs et chefs de mission diplomatique et consulaires et représentants des organisations internationales, pour présenter à votre Excellence ainsi qu'au peuple congolais tous nos sincères vœux de bonheur et de plein succès dans l'accomplissement de vos hautes fonctions. Je voudrais à cet effet vous remercier pour cette initiative louable que vous avez bien voulu imprimer, celle de recevoir le corps diplomatique accrédité en République démocratique du Congo et qui renforcera davantage le dialogue et la coopération avec tous vos partenaires internationaux. Excellence, Monsieur le Président de la République, le corps diplomatique a été sensible à l'important message que vous avez bien voulu délivrer en cette occasion solennelle. Il a noté avec un grand intérêt tous les principes fondamentaux de votre politique étrangère, ainsi que ceux de la politique diplomatique que votre Excellence a bien voulu exprimer. Toutes ces précieuses informations seront traduites fidèlement auprès de nos pays respectifs et, pays et organisations respectifs. Le corps diplomatique a également noté votre volonté d'ouverture et de dialogue exprimée lors de votre discours d'investiture du 24 janvier 2019. Vous l'avez très bien manifesté à travers vos premières visites officielles dans les pays voisins, ainsi que lors de votre mission effectuée à Addis Abeba dans le cadre de la 32e conférence des chefs d'État et de gouvernement de l'Union africaine. Votre destination à la deuxième vice-présidence de l'Union africaine, à l'issue de la dite conférence, témoigne de la confiance obtenue auprès de vos pairs africains. Excellence, Monsieur le Président de la République, sur le plan international, l'année 2018 a été particulièrement marquée par la poursuite de plusieurs batailles, dont la sauvegarde de l'environnement et la lutte contre les changements climatiques, pour lesquels tous les partenaires internationaux sont appelés à accepter la globalisation de la solidarité afin de garantir l'avenir de l'humanité. Par ailleurs, la persistance de divers foyers de tensions et de conflits internationaux continue malheureusement à déstabiliser les États de la planète et de l'Afrique en particulier. Toutes ces crises ont eu de graves répercussions sur l'équilibre des États et présentent un impact négatif sur les efforts de reconstruction et de développement des pays. Elles traduisent, elles, traduisent également dans leur, par leur cortège de souffrances, de drames humanitaires, de violations des droits humains des populations touchées, souvent forcées au déplacement. Les événements récents nous rappellent également la poussée de la violence et des dérives criminelles du terrorisme. Ce fléau qui tend à se régionaliser constitue aujourd'hui une grave menace à la paix et à la sécurité collective. Aussi, la communauté internationale est-elle vivement interpellée en vue de redoubler d'efforts pour relever avec détermination tous les défis liés au maintien de la paix dans le monde. Concernant la sous-région d'Afrique centrale et les pays des Grands Lacs, la situation sécuritaire a connu une sensible amélioration dans les relations de bon voisinage entre les États membres. S'agissant de la République démocratique du Congo, l'année 2019 marquera assurément un tournant important, particulièrement dans son processus de consolidation de la paix, de la démocratie, de l'état de droit, de la promotion de la parité hommes et femmes, ainsi que du développement multiforme de, de tous les secteurs politiques, socio-économiques et culturels du pays, tel que cela vient d'être exprimé par votre, dans votre adresse. Les actions salvatrices engagées par le gouvernement congolais avec l'appui de la MONUSCO et d'autres organes du système des Nations Unies ont permis au pays de connaître au cours de l'année 2018 des, des avancées significatives dans la pacification du pays et la restauration de l'autorité de l'État. Il serait souhaitable que ces actions soient renforcées par le gouvernement en vue de mettre un terme à l'insécurité à l'est du pays. Les efforts à cet effet déployés permettront indéniablement au peuple congolais de se donner une meilleure opportunité pour profiter des richesses innombrables dont regorge ce grand et beau pays. Le corps diplomatique se déclare disposé à accompagner la République démocratique du Congo dans son engagement à relever les défis devant conduire le pays vers son émergence. Excellence, Monsieur le Président de la République, Mesdames et Messieurs, le corps diplomatique souhaiterait enfin que l'année 2019 soit une année de paix et de réussite avec un appui solidaire de la coopération internationale. Et je vous remercie. Tshisekedi Tshilombo qui à peine venait de dire qu'avec son immense bassin forestier, son gigantesque potentiel hydroélectrique, ses réserves phénoménales de cobalt, la République démocratique du Congo en situation de paix constitue une bénédiction, voire un espoir pour l'humanité. Félix Tshisekedi Tshilombo a également rappelé aux ambassadeurs le principe de base de la diplomatie congolaise qui demeure le même depuis l'accession de notre pays à la souveraineté nationale. de la diplomatie congolaise, au nombre desquels figurent le bon voisinage, la vocation africaine, l'ouverture au monde sans exclusion, la coopération internationale et régionale mutuellement avantageuse, le règlement pacifique des conflits, des différends, le non-recours à la force et la condamnation des changements anticonstitutionnels, le respect de en place. Le protocole invite très respectueusement Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, à bien vouloir recevoir tour à tour les vœux et salutations des ambassadeurs et membres du corps diplomatique. Les bon voisinage, la vocation africaine. Et juste après ces moments solennels, l'assistance sera conviée au cocktail dans le salon d'honneur de la Cité de l'Union africaine. Merci. Coopération internationale et régionale mutuellement avantageuse, le règlement pacifique des différends, les recours à la force et la condamnation des changements anticonstitutionnels, le respect de l'intégrité territoriale des États, l'indépendance politique et la souveraineté nationale, l'intangibilité des frontières héritées de la colonisation, le neutralisme positif et la non-discrimination sont là les principes de base de la diplomatie congolaise qui demeurent le même depuis l'accession de notre pays à l'indépendance. Et puis le président Tshisekedi a bien souligné les différents rapports que la RDC doit entretenir avec ses partenaires, notamment l'Union européenne, l'Union africaine et d'autres partenaires. Et concernant justement l'Union européenne, Félix Tshisekedi a insisté que le président de la Commission de l'Union européenne ainsi que l'entretien qu'il a eu dernièrement avec les hauts représentants de l'Union européenne aux relations extérieures en marge du sommet de l'Union africaine, il souhaite que la République démocratique du Congo et l'Union européenne procèdent à l'échange de leurs ambassadeurs respectifs et le plus bref, dans le plus bref délai afin d'avoir le même niveau de représentation. Et concernant la maison Schengen, Félix Tshisekedi a instruit la partie congolaise à finaliser rapidement les discussions entamées avec la partie européenne pour la restauration et la réactivation de ces dispositifs consulaires en harmonisant les recommandations de la commission technique ad hoc avec les propositions émises par les ambassadeurs européens basés à Kinshasa. Et sur le plan au niveau de la MONUSCO, Félix Tshisekedi Tshilombo a dit qu'il fallait revoir à la baisse le nombre de troupes de la MONUSCO qui doivent être efficaces sur le terrain pour combattre les groupes armés. Godé Kabundi. Twasikilila wetu Blaise Bokokia tulibika tujalikila bana bamali kongo bwa se munoemo bikadi bikangila mu tshibungubungu bwalu bwa se bamu mushindu wa kuakula kudi mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo umvuji bwa se bidi bikengela kushemesha malanda ne bena matunga makuabu mudienza mudimu mu bobumua mu buakana mu bulelela mu buwetu bwalu bwa se ditunga dia Congo Democratique didi ditunga didi ne bubanji butula too ne mu malenga ne bu bubanji ebu budi bukengela se bana ba muena Congo bamuna mushindu wa kuikala bahuyakana biakana bananku bualu bua kudi metu kudi mayi kudi ne mitshi kudi bintu bishilashilangana bidi bikala bikengedibua bua se bobu bana ba muena Congo bikala mu lupepo lukumbana ne lujalama ne umvuije kabidi bua se bilondeshela diumvuana ne matunga makuabu aku akuvua muikala muye konso mujinga bua se mikalu yetu ikala bilama biakana bantomboji badi ku Est batatshisha bana ba muena Congo bikengela bua se MONUSCO ne bena ditunga dia Congo Democratique benze monso bukena mua kuenza bua kumona mushindu wa kubela pa kasuku badi bakengela bua se babumbusha badi ku luseke lua Est bonso basomba ku maditalala wa tatu wa mamu benze midimu yabo ya buatshiabuatshia mudibo bikala bikengedibua. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo umvuije kabidi bua se bidi bikengela hadi bantu benza bungeni anyi cooperation gagnant-gagnant mudi bakula mu muakulu wa Mfalansa bidi bikengela se kuikala diumvuangana diakana ne dijalama dia se midimu padi mikale yenzeka diumvuangana bionso bikale biakana kakuikadi mukuabu ujinga mua kudila mukuabu anyi mukuabu ujinga mua kupita mukuabu nansha. Bua tshilumbu tshia aba badi bikala ku matunga a kulekula anyi badi basue ku matunga a kulekula bavua bikala kuikala ndululu anyi bakanga Maison Schengen munemu mu ditunga dia Congo democratique mu tshimenga tshia Kinshasa, kadi mbamane kuikala bafila bukokeshi kudi mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bua se bidi bikengela bamuna mua kunzulula nanku mayuki adi munkatshi mua kudienzeka bua se bamuna mua kunzulula muina nzubu eu bua se mayuki man diya dia ku matunga dikala dipepela dikala kakuyi muntu nansha umue wenda ne binsonji ku mesu. Nanku mu bionso bajingi mua kuenza bua se bamana kuakula kudi Charlie Cook wa ba ambassadeur anyi ba milopo ba bundisu ba matunga adi mikala masombela mu ditunga dia Congo democratique, yeya wedi Kalumbandi kudi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bua mushindu uvuyi muikala utshibuela ku bukalenga utshifuma ku ditshipa tshieleka mu dia matuku 24 a ngondo wa kumpala ne wamuna mua kuya lubilu lonso kubendela buenyi bualu Charlie Cook eu ngwa mu ditunga dia Congo Brazza, nanku wamuna mushindu wa kuimana kuamba meyi mabalin avua mikala aleja bua se munanga ditunga dia Congo democratique mudisua ne bonso batutu mitu ku dikoshi bitabuji bua se Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mwa Mayi wa Kanyinda yeye ke mfumu mulombodi wa ditunga dia Congo democratique. Oui, Mathieu Godet Kabundi, pardon, c'est un exercice quelque peu difficile que s'est soumis le président de la République lors de cette occasion de présentation de vœux. Il salue chaque diplomate, chaque ambassadeur accrédité à Kinshasa qui décline son identité, le pays auquel il appartient, et il échange aussi sur un certain nombre de points. C'est vraiment dans une ambiance bon enfant que les tout se déroule. Je crois que c'est une politique, une diplomatie de proximité. Être en contact avec les représentants des différents pays, ici en République démocratique du Congo, et je crois que c'est une belle approche, pour ne pas dire bonne approche, pour qu'il n'y ait pas de suspicion. Il faut instaurer le dialogue, et je crois que c'est une approche à saluer, et c'est la méthode Tshisekedi, même si à l'époque, il faut le dire, c'est pas la première fois qu'un président de la République échange de vœux avec le corps diplomatique accrédité dans son pays. On a vécu ça à une certaine époque, mais je crois que la restauration de ce système d'échange de vœux avec les diplomates vont dissiper certains malentendus, surtout au niveau des pays qui ont toujours la tendance de se mixer dans la gestion des affaires intérieures de la République démocratique du Congo. Belle approche d'approcher ces diplomates personnellement. Ça crée, comme je l'ai dit au début, une proximité à la fois psychologique et géographique avec le monde extérieur pour comprendre bien comment la RDC compte bien mener sa politique extérieure. Regardez la poignée de main entre le président de la République et les ambassadeurs chefs de mission diplomatique accrédités en RDC, sourire suspendu aux lèvres, témoignage éloquent de bonnes relations que la RDC entretient avec le pays voisin ou le pays frère et ami, Nadine Kabundi. Oyo euti koloba ndeko Blaise Bokokia wana mpenza tokomi toloba mingi na suka ya molulu moye molengelamaki awa na kati ya cité ya Union africaine. Ndenge bozali kolanda, ezali bongo mokambi ya ekolo ya sika Félix Tshilombo Tshisekedi nde azali kopesa na mbote kolandisama na mabongisi maye malengelamaki awa na molulu mwa ntina moye mosalemaki awa na kati ya cité ya Union africaine. Lelo ezali mpenza na suka. Baambassadeur bango wana, batindami ya baorganisation internationale, bango bazali kopesa mbote ya bolingo ya bondeko na Félix Tshisekedi Tshilombo, elembo ya botalisi ete ekolo RDC ezali bongo maboko ya kofungwama, ndenge tolobaki, mpona koyamba moto nyonso, mpona kokolisa bondeko, mpona kokolisa kimoninga na bikolo bizwami na kati ya molongo. Felix Tshisekedi wana azali kopesa na mbote na motindami ya secretaire general ya MONUSCO. Nyonso wana ezali kotalisa ete politike na ye ya kosalela mosala ezali bongo kozala na bato nyonso, kosolola, kosangisa makanisi. Ndenge wana nde ekosala te misala mikoka kotombwama bongo na kati ya mabele ya République démocratique ya Congo. Kasi na maloba azwaki, azalaki mpenza moto mwa bosembo mpona koyebisa ete asepeli lolenge kani bantoma baye wana bazali kosala mosala awa na mabele ya République démocratique ya Congo. Bango banso lolenge bamonanaki to mpe bayanolaki na invitation apesaki bango, azalaki mpe kotonda bango botondi na lolenge bazali kopesa maboko ntango nyonso na ntina te misala ndenge na ndenge awa na kati ya ekolo Congo démocratique mikoka bongo kokende liboso. Félix Tshisekedi ayebisi maloba ma ntina, kasi mpona kozala mokuse na discours na ye to mpe na message oyo apesi lelo na molulu oyo esalami awa, ayebisi ete ekolo Congo ezali bongo na maboko mpenza ya kofungama, nde tokoki koloba yango, ezali disposé mpona kosala mosala elongo na bikolo biso bikoki bongo koya kopesa bongo mwa epusa ya moke na kati ya mabele ya République démocratique ya Congo. Mpe asengaki se na maloba maye koyebisa ete ye mpenza apesi oyo ezali mitindo, ezala atako mpona boyokani ya RDC na Union africaine, ezala atako na boyokani ya ekolo RDC na bikolo ya mokili mwa Eropa. Ayebisi lolenge kani apesi mpenza bagrandes lignes na ndenge kani misala mikoki bongo kotambola. Mpona oyo etali maison Schengen, Félix Tshisekedi ayebisi na maloba na ye ete apesi bongo mitindo na kati ya bayimbola matari bayeba bongo kobongisa, kosolasola, me koyeba lolenge kani bakoki bongo kozongisa misala ndenge mizalaki kala na kati ya maison Schengen. Kasi na suka mpenza, Félix Tshisekedi atondi bato nyonso mpe alobi azali mpe kozela lisungi ya communauté internationale na ntina kosunga bongo ekolo RDC, ndakisa na makambo mayike mazali kopesa mwa nkokoso. Totala bokono bwa virus Ebola, kotala mpe lolenge kani bitumba bizali kokobaka ntango moke moke kuna na mwenge mwa ekolo. Nyonso wana asengi na bango bayeba bongo kopesa maboko mpo te tokoka kosukisa makambo maye wana manso. Wana mpenza ezalaki maloba ma ntina maye Félix Tshisekedi Tshilombo ayebisi liboso ya bantoma baye bazali kosala mosala awa na mabele ya République démocratique ya Congo. Ya solo, alobi nyonso oyo ye akokaki koloba evandi bongo na discours na ye oyo asalaki mokolo azwaki bongo ngwende ya kokamba ekolo. Manso akoki koloba evandi na kati ya maloba maye wana, kasi azalaki mokuse mpo na lelo kolandisama na molulu balengelaki lelo ya kotombelana mobu mwa sika 2019 ngambo na ngambo. Wana ezali se kokoba ngala ya bantoma baye wana bazali kopesa bongo Félix Tshisekedi mbote mpona kotalisa ete bazali na esengo, bazali kokabola kimoninga, bazali kokabola bongo bondeko ya solosolo na mabele ya République démocratique ya Congo. Maloba epai na yo, ndeko Wivine Jata. Matondo mingi, Nadine Kabubi. Bampenge luzulu beto mebakama awa kaka na Cité de l'Union africaine. Bonso oyo bandaka mbote na mfumu ya isi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kusa zokila bantumwa ya baisi ya banzinza bayaki na zito misala ana isi ya beto mvula impa ya mbote anitete mebaka na lisukulu na yani na kusamonisa mpenza kozolila bao matondo mingi na motimba mekusa ndima na kuvutula mvutu lazo tuba na nkinzi ya kilumbu ya bubu yai bele mpona za bati nkinzi yango ntete ya kusaka komonisa mpenza kilangi ya mfumu aloyali mpe mbuta loyaki etalaka mambo ya ngwiza miti baisi ya banzenza lelo na sho kitundu na kubaka mbinga na komonisa sasa ya nkinzi ya kilumbu ya bubu yai mpe ya mekusa kopesa mpenza nzela na mfumu ya isi na kusa zolila na bato nyonso to mpe bantumwa ya te na zito bisolo ana isi na beto mvula impa ya mbote. Na discours na yandi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mutete yani vutulaka matondo na bantumwa nyonso na mutima mikusa monani ameza bisaliaka ti maboko ya RDC kili ya kokanguka samu na kwisa kuyamba mpona bisalo kintwali ti isi na beto. Animakisa kendula liaka na mitana mingi mambu ya kotombola bisalo na kati ya isi na beto mpe na komanga mambu ya mvita yina kele mosi mfumu ya isi mekusa kokila na mambu ya kotombola bisalo ya mavimpi ya komanga kimbefu ya Ebola kele mosi mfumu ya isi mekusa bokila na nkinzi ya bobu ya ye. Na discours na yandi. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mekusabukila ti yatileka kukanguka bainzo ya bisalo ya bantumwa to pe maison Schengen mekusabukila ti bafwana kangula yao mpamba ve yaukele mosi kwisa kutombola bisalu na kati ya bainsi na beto pe na bainsi ya Europa mpamba ve kuwakana ya mbote ikele na kati ya bisalu animekusabukila bonso yani tubaka na ntango yani bakaka kiyikwa ya kutwadisa insi na beto na kilumbu ya 20 na iya ya ngonda ya ntete ya mvula yai yani ya kusabukila ti bamamu nyonso fona tambula mbote tala bubu yaye amekisa tuba ya biaka na disukulu na yandi na ntwala ya bantumwa ya yazo na tuba ti kuwakana ya mbote ikele na kusa kutombola bisalu fumu ya isi imekisa bokila na bango nyonso na kutombola bisalu mbote-mbote yina akapesa isi na beto nzila na kukwenda na ntwala sabu na kusa manisa amekisa pesa mpenza mbote mpe na kusa zogila na bango nyonso mvula impa ya mbote ntango yai kele ntango ya mosi na mosi ke kusaluta na kopesa na mfumu ya isi mbote mpe kozobila na yandi mvula ya bisalu kintwadi ti bainsi nyonso ya kele na nzete na bisalo ya insi na beto eke kusabonisa mpenza bantumwa na bango bonso mfumu ya insi mekisa bokila Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo beno fana za bati na bilumbu ke na kwiza bamambu nyonso fana tambula mbote bonso yani tubaka ntete na disukulu na yandi na ngonda meluta bobu yai yo mebanda kumonana na meso bisalu nyonso mebanda samu na kwisa tuba ti yinsi ya République démocratique ya Congo fo na kwenda na ntola pamba be bana ya RDC fo na zinga mbote bonso mebokila bobu yai Blaise Bokoki. Merci beaucoup, Wivine Diata. Très chers téléspectateurs, nous poursuivons la retransmission directe de cette importante cérémonie de présentation de vœux des ambassadeurs et chefs de mission diplomatique au président de la République. Vous voyez au travers des images, chaque diplomate salue le chef de l'État. Aussitôt salué le chef de l'État et échanger quelques petits mots, il sort pour retirer un document. Les interrogations à notre niveau demeurent. Ces documents portent essentiellement sur quoi? Question difficile parce que nous ne connaissons pas le contenu de ces documents, mais nous osons croire que c'est peut-être les discours du président de la République qui est contenu, ou alors les grandes lignes de sa politique extérieure qui est contenue dans ces documents, documents remis personnellement par les services de la présidence de la République aux ambassadeurs et chefs de mission diplomatique qui sont ici au palais, à la cité pardon, de l'Union africaine, et ils défilent d'un à l'autre devant le chef de l'État pour le saluer et présenter quelques mots concernant les bonnes relations qui unissent le pays de chaque ambassadeur et la République démocratique du Congo. Aussitôt sorti de la salle, qui se vide du côté des diplomates, bien sûr, il y a un document qui est remis aux uns et aux autres. Nous ne serons pas en mesure de vous donner le contenu de ces documents, parce que ce document est destiné justement aux ambassadeurs et chefs de mission diplomatique. Le président de la République a demandé aux uns et aux autres de transmettre ces salutations aux chefs d'État des pays qui ont leur ambassade ici en République démocratique du Congo. Et il a souligné que l'importance qu'il accorde à la cérémonie de séjour est d'autant plus grande qu'elle lui donne l'opportunité de partager avec les ambassadeurs la quintessence de sa vision diplomatique dont les grandes lignes ont été relevées dans son discours d'investiture le 24 janvier dernier au Palais de la Nation Didier Sefou. Merci Blaise Bokokia, asante. Kweli tumeendelea kupatikana kunako cité ya Union Africaine hapa upande wa mtaa wa Ngaliema kunako Kachachi, na presidenti aliweza kutoa ripoti yake mbele ya balozi na wajumbe wa nchi za kigeni wanaopatikana nchi ya Kongo ya Kidemokrasia na viongozi mbalimbali wa askari polisi, pia memba wa serikali wa baraza la bunge na wengine wanayoendesha kazi mbalimbali nchini mwetu wa Kongo ya Kidemokrasia. Na katika ripoti yake kulikuwa ripoti tatu. Ripoti ya kwanza ni Rais Felix Tshisekedi Tshilombo. Ripoti ya pili, ya kwanza ilikuwa ya bwana. Mniwe razi, ripoti ya kwanza ilikuwa ya bwana Sheo Kitundu, waziri anahusika na mambo za kigeni, na ripoti ya pili ilikuwa ya presidenti Felix Tshilombo, na ya tatu ilikuwa ya mmoja mjumbe wa mabalozi wanaopatikana nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Katika ripoti ya bwana Sheo Kitundu aliweza kupiga aksanti kupokelewa na presidenti wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia na aliko ya wanamemba aliko ya mabalozi wa nchi za kigeni na kujulisha kwamba ilikuwa lazima rais Felix Tshisekedi apashe kutoa ripoti yake na kujulisha mawazo yake na yale anatamani kutumika nchi ya Kongo ya Kidemokrasia. Na katika ripoti ya bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alisema maneno mingi kweli, kama vile hiyo tumeita kwa lugha ya Kifaransa fraternité pia solidarité, ni kusema kindugu pia masikilizano kati ya manchi za ulimwengu pia za Afrika. Aliweza kusemea vile vile mambo husika kwa lugha ya Kifaransa maita climat pia ecosystem, ni kusema namna nchi imekuwa, dunia ulimwengu imekuwa leo, ni kusema ukosefu wa maji manchi zingine ifukutu imekusha kupita, fasi zingine mvula inyeshe, ukosefu wa miti wa kuweza kuleta pepo safi, yale wanaita kwa Kifaransa ecosystem, na kujulisha kwamba nchi ya Kidemokrasia ina maji mingi, itakuwa lazima kuwe masikilizano, kwa sababu siku ijao mavita itakuwa ni mavita ya maji, na itakuwa vizuri nchi ya Kongo ya Kidemokrasia ikatolea wengine maji, itakuwa kunako masikilizano, sio kunako vita. Aliweza kutoa kujulisha vile vile kuhusika na madini, tukisema mi kabisa yale tunayo nchi ya Kongo ya Kidemokrasia cobalt na hiyo barrage ya Inga ama ubambazi wa Inga inayotupatia moto wa umeme kwa nyingi, inaweza kuleta moto umeme hata bara nzima la Afrika na haiwezi kuharibisha mi kabisa pepo safi ya ulimwengu. Na hiyo cobalt ya madini hiyo inasaidia kwa kutengeneza gari inaweza kutembea bila kutia petroli ama mafuta ya taa ndani, na haiwezi kuharibisha mi kabisa pepo safi ya ulimwengu. Aliweza kujulisha vile ni lazima kuwa masikilizano, uhusiano na manchi za Ulaya ama Union Européenne, na wote tutumike mkono kwa mkono, kwa sababu Afrika pia na Europe ni mi kabisa maeneo kubwa za ulimwengu yenye kuwa kusaidiana kama vile desturi, na kuna wakongomani wengi wanaopatikana huko upande wa Ulaya ama bara la Ulaya. Alijulisha vile vile kuhusika na Schengen. Schengen ni ofisi moja ilikuwa inatolewa mimi kabisa hiyo tumeita visa kunako passport ya wakongomani na kujielekeza upande wa Ulaya, manchi za Ulaya iliweza kujikusanya na kutia ofisi moja hiyo kuweza kupatia mi kabisa njia ya kufika manchi za Ulaya, lakini iliweza kufungwa wakati iliweza kupita kama vile umejua, na kujulisha ni vizuri wa komiti moja iweze kusimamia kazi hiyo masikilizano ma nchi inayohusika na Schengen pia na nchi ya demokrasia kuangalia namna gani wanaweza kutumika pamoja na kazi irudie kama vile desturi. Bwana Tshilombo Tshisekedi Tshilombo alijulisha vile vile uhusiano ama cooperation kwa lugha ya Kifaransa, inafaa uhusiano wa kweli kusudi raia wote wa Wakongomani wapashe kuwa na amani, wapashe kuwa vizuri kama vile raia wa manchi za kigeni na hiyo vile vile aliweza kutoa ripoti nyingine ya cooperation sud sud kwa lugha ya Kifaransa, ni kusema tusaidiane na manchi yote inayopatikana bara la Afrika na manchi zingine, ni kusema ukapata 50 na sisi tunapata 50, ukapata 100 si 100, kwa sababu ni vizuri kama mmetumika pamoja, mgawanyane vizuri. Na Afrika ya mi kabisa, Afrika ya Magharibi huko kuna muungano mmoja wameita CEEAC ni vile bara nchi za Kongo Kidemokrasia ingie katika muungano huyo, na itaweza kupunguza fujo na matatizo tunao manchi za kigeni yo tuko nayo mpaka mmoja. Akijulisha vile vile kupatikana kunako kundi kama vile CEPGL, CAC, Union kazi muungano kunako bara la Ulaya ama Union Européenne pia SADC ni vizuri kwa sababu tunapaswa kutumika pamoja na imetusaidia na itaweza kutusaidia wakati sisi wote tukisimamia na sisi wote tukiwa na tumika kama vile inavyofaa. Akiongeza vile kufuatana na FMI, BAD pia Banque Mondiale, mabanki kuu za ulimwengu, ni vizuri saidie nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, lakini kusaidia kufuatana na sheria kama vile inayopatikana kunako manchi zote za ulimwengu akijulisha kwamba nchi ya Kongo ya Kidemokrasia ni nchi iliweza kupata uhuru tangu zamani, na manchi zote tunayo mipaka ama manchi za Ulaya inapasha kumi kabisa kuheshimia. uhuru ya nchi ya Kongo ya kidemokrasia na kutumika pamoja kama tukiwa na heshima, iwe bara la Afrika, bara la Ulaya na manchi za kigeni, itakuwa lazima itaendelesha kazi kama vinaofana, itasaidia bwana Felix Tshilombo Tshisekedi kwa kazi anaofanya na yale vile vile. Kwa lugha ya Kifaransa alitoa ripoti moja akisema intégrité territoriale, tunapasha kuheshimia kabisa mipaka iliweza kuachiwa wakati tulipata uhuru ama indépendance, tuiheshimie kwa sababu eneo yote nzima nchi ya Kongo Demokrasia ni nchi ya Wakongomani, haiwezi kukata hata kipande moja. Vile vile amani na ukimya na manchi za kigeni ama manchi tunao mipaka, manchi nane tunao mipaka makenda, ni vizuri tuwe na amani, tusiwe na fujo. Wale wote waasi wenye kukamata masilaha ni vizuri waache, tupashe kusikilizana na tujue namna tunaweza kusaidiana na manchi za kigeni na sisi Wakongomani, kusudi raia wapashe kuishi kama vile inavyofaa. Tuna ugonjwa tumeita Ebola, imeleta matatizo mashariki ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, na serikali imefanya yote kumaliza ugonjwa huu. Itakuwa lazima wale wote wenye kusaidia kumaliza ugonjwa wa Ebola na fujo pale mashariki wapashe kutusaidia kusudi wa raia wapashe kuishi kama vile desturi, kuishi na amani na fujo ama hiyo kwa lugha ya Kifaransa alisema conflits armés huko mashariki ipashe kumalizika. Itamalizika wakati tukiwa na masikilizano, wakati tukitumika pamoja kutafuta amani na ukimya ya wakongomani wa nchi nzima kwa demokrasia. Gode Kabundi. Wetu Sefu Didier, tulibikala tujadikila bana bamwene kongo bonso bwase tetu tuli bakamuna kamba tuli tujadikila se munwemu mu cité wa Union africaine mutudi ndi tujadikila bwase badi bikala ba ambassadeur bonso, ba ambassadeur bonso badi bikala ni mimwemo ku mesu ku mishiku ni bikala kabili bajingana bwase balenga ku chanzo cha Ranger Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bwalu bwa bya mushindu kabitu byanje kwenzeka to ukakwenza bidimu bipita bungi bidi bikala kabayi basangisha ba ambassadeur anyi bachikwita mon enfant ba ambassadeur anyi bamiloho mibunyi disu ya matongo mashilishilangana wakumona mushindu wakubateka bukaba kamwepele kuyikilangana na kumona kibwalu kayi echi nchishima chisombela kachichenzeka kachivu chenzeka na sheni batangila ma archive na she mubididimbi byakala bibikala koko notangani nomona bwase Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mujinga mushindu wakwenza wenda mushindu mupya mupya ujukengela bwase ikala pabwifi ni bantu ikala ulenganga nabo chanzo uyikilangana nabo mbwakumona mushindu wakushemesha malanda bwa malanda ikala makane ikala mashalama ditunga dia Congo démocratique jangata lupepe lupya lupya jimona mushindu wakuyikibwa lukayi ujuwe mpetana ni ambassadeur yonsu umwela moyi kuchanza umwebeshe jine jende yeye umwambile penda muji ni mushadikila bwase matukololo kumpala namuna mushindu wakufika muji auditunga bwakushadika bwalu bwase buwetu mbwakana mutukwamba kwetu se Lucas Mbwakana walupeshe mujimi na kumpinjewu mputa wapi chibwanu kibwanu kayi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wajingi bwase bidi bikengela yeye nkayende mujima amuna mwa kwela muntu ni muntu yonso ambassadeur na ambassadeur yonso moyi kuchanza wachini bwanu bwase nodi bashadika ni muntu ni muntu hajiye mufika muditunga dia Congo démocratique ke mwenda chanana yeye mwenda wakumuna mushindu wakwikala wangata malu onso adi mudietu ditunga a chijiji amabanji amyanda bikwabu yonso wakumuna mushindu wakwifikisha kujabu ditunga kibwalu nosangana se kuti bantu bakwabu bajibikala kwabu matunga bayikila bwalu bwa République démocratique du Congo bienze buji musomba pabwipi apa bienze buji mwabeo kibwalu kayi mudi muna se ujuyikilana na bonso mwambila se wewe ambassadeur yonso ajimona muditunga dia Congo démocratique bumuji muditunga dia bubobo ajimona bumuji ditunga jenda yeye kale mwakwenza mosungeli mwakwenza bwase ditunga dia Congo démocratique jimona mwakwiye kumpala bwalu bwase paji usomba pakapa lukalumanyini batwamba ni mwene mutumba mwanene kadi buwikala kwini nsombelo mwakana bawikala kwini meyi mimpa makumbana majala ma ali mwakwikala utumina bene kwenu anyi bene kwenu bene ditunga jiji jivu jikutuma mukongo kabiene byakala nashi kibwalu kwayi washingi ni yeye nkayenda ayikile kadi jibe jiji uyikile ni muntu padi muntu ujikijangana nenze padi uka upatuka bali bamupesha mukanda mumukanda akatweni bamanyishili munchi kadi nji mumanyeni mudi chijiji chiji yeye nkayenda Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi mwa mayo kanyinda mulongolo bwase bidi bikengele endeshe ditunga dia Congo démocratique kibwalu kai mbamana kulongolola muntu ni muntu yonso udi upeta wenda mukanda vaye nawo vaubalayi namuna mushindu wa kuambila. Mfumuende wa diende ditunga udi mumutume mu Kongo wa mungalata bua nalu kumanya amujadikile se, Kongo wa mungalata mumane kuakana, Kongo wa mungalata ukadi ne lupepe lukuabu, Kongo wa mungalata ukadi ne dipuyakana dikuabu, bualu bua se, bivua bindile, bivua ku dijinga dia bana bonso ba muena Kongo. Nanku badi bashala ne bibidila pabu. Bua tshinyi? Bualu bua se, mutu bamba se, tshiseba ne mpata, matengu ne mpata. Kadi udi ne mpata yonso ikala mudimuene bua kumona se, mmuakidila milopo mibunyi disu ya matunga mashilashilangana adi mikale masomba munuemu. Bivu kabivu bienzeka kumpala to, kadi mpindieu mbibanga kuenzeka. Bidi bienzekela munu mu cite wa Union Africaine mu commune wa Ngaliema. Tudi muaba udi muikale mutuangana mutumba ne Camp Tshatshi ne bikala kabidi dinsambu batangilangana ne nzubu anyi maison communale wa Ngaliema. Ke bualu kayi bionso bidi bikala bipita biakana. Blaise Bokoki. Merci beaucoup Gode Kabundi, très chers téléspectateurs. Les ambassadeurs et chefs de mission diplomatiques se succèdent l'un à l'autre, l'un à l'autre, allais-je dire, devant les chefs de l'État, le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pour cet échange de vœux de Nouvel An. Ça se poursuit dans une ambiance bon enfant, pleine de cordialité, teintée de diplomatie, bien sûr, élargie à un petit échange entre le président de la République et les gens qui viennent, le moins les diplomates, pas les gens, hein, les diplomates qui viennent le saluer. C'est beau de vivre tout ça. Nous l'avions dit que cette approche crée bien une proximité à la fois psychologique et géographique. Vinjata. Yatilika betuki na kati ya kolandakana fioti fioti sango na nsuka na kozalisa na bino ti betu kili kaka awa na cité de l'Union africaine na commune ya Ngaliema, kisika nkinzi ya kozobila na bantumwa ya kili na nzito na biselo awa na isi na beto mvula ya impa ya mbote na nani ina na mfumu ya isi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo andi mekusa monisa penza na bantumwa bayaki na nzito na bisalo awa na isi na beto na kozala ba mvula ya mpa ya mbote mpe na discours na ye mekusa zabisa ti ya tileka bafona tombola bisalu mbote ya vwanda ba maison Schengen ya bakusaka kokanga kelo bamekusa bokila na bao na kokangula ya mpamba ve na kutombola bisalu na motini mosi ya mbote amekusa kumonisa penza ti na loyalu na kopesa nzela na kolandela mpe na kobongisa bamambo nyonso sango ti yokusa kutombola bisalu ya emekusa kutendula mpenza ti na bandambo nyonso bantu fwana waka na mbote mpe na kutombola bisalu ekusa monisa kutombola luzingu muzo na tuba ya bana ya RDC mpamba ve ya kusaka kutendula ntete na biloko meluta na disukulu na yandi ti yebi takonda mosi na kubongisa bisalu na kusosa kuwakana ya mbote bonso amekusa tendula kumanga mambo ya kimbefu ya Ebola, kumanga mambo ya mvita isi na beto fwana tombwama na bandambu yonso mfumu ya isi mekusa bokila ti na disukulu na yandi bamambu ya mbudi kasi na ntwala ni kusa bokila kilangi ya mbuta mutu yete bokila lokutu vice doyen yina mikusa penza kutendula penza na bamebaka imwa na ntwala ya bantomwa nyonso ya kele na nsito bisala na isi na beto yani pandaka lizina ya klima ya nduma ya ekele ya isi ya Congo Brazzaville kusa kuvutula matundu na mfumu ya isi na mutimbu bamikusa bokila bau na nkinzi ya kilumba bubu yai mpamba ve bamikusa bokila tia tileka baluta vwanda mosi na kutombola bisalu na kumona mutina mekusa bokila bau na kumonana na nkinzi ya na kozela bamvula impa ya mbote ya zona tuba bau pekele mosi na kupesa maboko samu na kusa kutombola bisalu ya isi na beto kukwenda na ntwala ina deme vwanda mosi ya inwa ya kilandi ya mbuta mutu ya Congo ya Brazzaville nani ina Clément ya ndoma andi mekusa tendula na beto penza na disukulu na yandi ya mekusa monisa na kilumbu ya bobu yaye ya tileka nkizi yaye mekusa monisa penza bisalu ya mbote ya mfumu ya isi mbuta Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bubu yaye na ntwala ya bantumwa ya ntumwa yaye emekusa monisa diaka. Directeur ya cabinet na yandi nani na Vital Kamerhe kele mosi mpe mekusamoneza na bantu ya nkaka mekusamonana mpenza na nkinzi yaye ya kilumbu ya buku yaye nkinzi yango kusalanela mbote na ntango yaye bamekuma ntango ya kopesa mbote kikusazabisa ti ya tileka kisalu ya mbote yazo na tuba bisalu ya mbote yamekusamonisa kopesa mbote na bantuma ya kila nzete bisala awa na insi na beto pamba be bisalu mpona kwenda na ntwala bonso mfumu ya insi kuzula bandambu nyonso bana insi kuna kwenda na ntwala kutombola insi ngemba mpe kumanga limbefo kele mosi ya mfumu ya insi mekwisa tendula kilumbu ya bubu yaye be na kati ya komona kati ya disukulu na yandi yamekwisa tendula kasi ntango yaye mekusa monisa mpenza biso mekuma na suka ya mekusa tendula mbote-mbote na ntwala ya insi ya mvimba somonaki moso atuba inza ya tuba bamebanda mbote bamekusa kuma na suka bodeka mbudi. Basakidila Wivine Diata Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wa bikondo bwa tshini bwalu bwa se lelu udi muikale munu mushindu wa kuakidila bamilo babundisu ya matunga mashilishilanga diasanganyibwa munu mu ditunga dia Congo démocratique ndituku didi ubikala kabidi bamuna mushindu wa kusekelela bidimu 31 biakatya bamuna mushindu wa kupeta kuteka mu tshienzelu UDPS nanku tshisumbu tshia tshididi tshia UDPS lelu wadia matuku 15 nguvua bikala bamuna mushindu wa kuasatshila tshisumbu etshi tshiakumbeshi bidimu 36 ne lelu kabidi kudi muikala umuna mushindu wa kuelangana moyi ne kupetangana ne aba badi bikala bamuna mushindu wa kuleja mpala ya matunga abu mu dietu ditunga dia Congo démocratique ne tudi kabidi tunujadikile kabidi bua se anu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yeya uvua muikala muna mushindu wa kuenza se dituku didi bikala bamuna mushindu wa kumusungula ndituku didibu bikala bamuna mushindu wa mvula ivu miloka dituku didi bapatula nganyi mvula biloka dituku didi bamubanjija kusana ni malu adi mikala bungi nanku bua lelu twashikilidi apa tutwela kalumbanji kudi bonso bobikala bamuna mushindu wa kulonda tshiondo ambisha balala RTNC moma kanyinda umana kobesha ndundu. Tout est bien qui finit bien, très chers téléspectateurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette cérémonie de prestation de vœux du corps diplomatique au président de la République. Mais une question seulement de rappeler aux téléspectateurs que concernant les relations avec le pays frontalier, le président de la République a souligné que la politique de lutte contre la pauvreté qu'il mène a comme préalable sine qua non la permanence d'un environnement propice de paix où chaque Congolais jouira de ses droits et pourra donner dans la quiétude le meilleur de lui-même dans cette exaltante marche vers le développement intégral. Ainsi, la RDC, située au cœur du continent africain avec neuf pays, accordera priorité à la consolidation de la paix régionale et le président privilégiera une politique étrangère axée sur le bon voisinage et le dialogue constructif avec les neuf pays voisins pour assumer notre part des responsabilités sur le plan de la stabilité régionale, notamment au sein de la conférence internationale de la région des Grands Lacs et CIRGL en sigle. Très chers téléspectateurs, grand était pour nous le plaisir de vous retransmettre en direct cette cérémonie. Merci à toute l'équipe technique ici présente à la Cité de l'Union africaine, équipe conduite par le réalisateur Patrick Kachala. Merci à la station de RTNC au niveau de Lingwala. Merci à Ernest Kabila, le DG de la RTNC. Merci à toutes les stations provinciales qui nous ont pris en relais. Didier Sefou, Godé Kabundi, Wivin Djata, Nadine Kiboba, Blaise Bokokia vous disent également merci de nous avoir suivis à la station. On vous remet l'antenne. Attention, non, attendons d'abord la sortie du président de la République pour vous remettre l'antenne. Excusez-moi, Didier Sefou. Oui, asante Blaise Bokokia. Umetuisha kwamba rais ametoka nafasi, kulikuwa mkutano huko, anazungumza mimi kabisa na wandugu aliweza kuwakuta wabalozi pia na wengine, na punda kidogo ataweza kutoka kunako fasi kulikuwa mkutano huo, na hivyo basi tumekwisha kuwa mwisho wa mkutano tulikuwa nao hapa kunako cité ya OUA na tumengoja umejua kama kila vile desturi wamekunywa maji na kuweza kuzungumza moja kwa moja huko wa nafasi wanaopatikana. Mliweza kufata kama hivi tuliweza. kujulisha maripoti mbalimbali. Ni viongozi waliweza kutoa maripoti hapa, Rais Felix Tshisekedi Tshilombo Antoine, pia na bwana Sheu Kitundu, pia vile vile na mjumbe wa balozi ripoti na kutakiana mwaka mpya, na unajua kwamba mwaka uliweza kupita na mwaka huu wa 2019 ni mwaka mkubwa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, na hivyo basi tumekuwa mwisho wa ripoti, na tutaomba upande wa RTNC bwana Kashala kurudisha antenne hiyo upande wa station ya RTNC kwa sababu tumefika mwisho wa mkutano tulikuwa nao hapa pa cité ya Oya. Asante.